Awak simpulan sajo pangajian awak lai. Dah, awak simpulan pangajian awak pagi kini, tatapi ado hal penting dulu sabagai palengkap kaji awak pado pagi kini, untuk modal bekal, ya, ka depannyo, mulai dari hari kini untuk anak-anak kami. Walaupun santriwan dan santriwati, tapi yang agak lebih identik kapado santriwa, sabab anak-anak kami ketek kagadang binguang ka cadiak. Nah, kini iyo memang baru ketek-ketek, sabanta lai akan manjadi gadang. Nah, manjadi gadang. Nah, nan kami tekankan kapado anak-anak kami, nah, kan lai puaso awak kini? Kan lai puaso? Kalau awak lai puaso, nah, sumbayang lai, ya, taat ka urang tuo lai, sudah tu jan sampai mambukak aurat. Ah, mano bateh aurat anak-anak kami yang padusi? Santriwati, mano bateh aurat awak? Mano nan dikatokan aurat? Ha? Iza balaghal fil ma'id, padusi setelah umur 12 tahun atau haid partamo yang buliah tabukak di batang tubuhnyo, lihaza wa haza. Muko dengan talapak tangan. Itu nan buliah tabukak ni. Adopun anak kami yang telah haid partamo, umur 12 tahun ka ateh, ya, kalau nyo sanang mamakai sarawa kotok, sarawa pendek, baju pendek, lah, itu namonyo mambukak, baju pendek, sarawa pendek, abuak pendek, nampak pusek, jalan maloncek-loncek, sabantuak jo koncek. Atu ndak buliah doh. Indak buliah doh. Lai sayang awak jo ayah awak? Lai sayang jo ayah awak? Nan padusi nan partamo dulu lo, nan santriwati. Sayang jo ayah awak? Kalau sayang jo ayah awak, tolong jago aurat anak kami. Anak kami yang telah umur 12 tahun ka ateh, kalau kalua dari rumah pakai sarawa pendek, baju pendek, abuak dak balampok, ayah awak salangkah demi salangkah masuak narako. Paham? Paham? Kalau dak suko sarawa pendek dah. Kalau dak suko baju pendek dah. Kalau ado pakai sarawa pendek, namonyo tibo di rumah beko guntiang. Campakan. Ya. Kenapa? Ya. Itu namonyo mempertontonkan, urang padusi nan mantontonkan aurat, tampeknyo adolah narako. Tapi kalau kami laki-laki, aurat kami bateh lutuik ka pusek. Kalau nan padusi anak-anak kami, tolong dijago aurat. Iko giliran pai sakolah, jilbab indak saketek, 10 lilik e. Dek sangkiang ka muslimah e nyo bantuak tu, pai rumah sakolah se jo ampu kaki, ampu kaki nyo paluik e deh. Baliak di sakolah, tacampak sado. Tingga sarawa dak sudah, jo baju dak sudah no pakai leh. Nah, iko namonyo akhlak buruak namo e. Walaupun sekolah awak umum, SMP lah. Kalau nak menyelamatkan urang tuo awak dari azab Allah, tolong anak-anak kami dijago aurat. Lah, abuak anak-anak kami tu, kini tu lah umur 12 tahun ka ateh, nampak dek laki-laki yang bukan muhrim, ko ndak ado yang muhrim awak tu doh. Nyo yang muhrim anak kami, adiak abang, adiak abang ayah, adiak ayah, kakak ayah. Nyiak antan, tu muhrim tu. Kalau urang tu mancaliak aurat awak tu ndak badoso urang. Tapi salabiah daripado itu, nyo caliak abuak anak kami dek laki-laki model kini ko, kan ndak muhrim doh. Satu helai rambuik anak kami dicaliak dek laki-laki yang model ko, sir lo atinyo mancaliak abuak ancak tadi. Apolagi tagak di muko cowok tu. Oh, mangereng-ngereng abuaknyo. Sir atinyo mancaliak ah. 30 tahun anak kami dalam narako dek abuak salai se dicaliak dek laki-laki. Alah ado 100 alai abuak awak. Alah ado 100 alai abuak awak tu. Ha, salai sajo 30 tahun dalam narako. Atu abuak se ciek. Lai paham, Pak? Kan lai paham? Ditolong anak-anak kami. Ya, sabab apak di mano pun mangecek prioritas duo, ya, bagi wanita. Solat aurat, solat aurat, solat aurat. Sababnyo ko sangaik identik sakali. Sangaik sensitif masalah aurat wanita. Hebatnyo, S1, S2, S3, bahkan dapek profesor, haji satiok tahun, sumbayang dak tingga, taat kapado suami. Kalau auratnyo dak batutuik, dak batutuik, la yadkhulul jannata. Tidak akan masuk sarugo, ndak akan masuk sarugo. Lah, ndak akan masuk sarugo. Sebab wanita yang tidak namuah manutuik aurat, kalau anak-anak kami buka beko YouTube, nampak di situ. Lapan perbuatan wanita yang dilaknat oleh Allah, cubo caliak situ. Sudah tu, ampek tipe isteri yang dirindukan sarugo, dijamin masuk sarugo. Dan ampek lo isteri yang mutlak masuk narako, dalam manuruik pandapek ulama dan para nabi, tu ado situ. Cubo caliak. Lapan perbuatannyo apo se? Apo se lapan? Wak sabuik saketek. Wak sabuik saketek se untuk anak kami yang padusi. Partamo, la'anallahul wasimat. Hadisnyo sahih. Allah melaknat wanita yang pakai tato. Wal mutawasimat, yang mintak ditato. Al mutafallijat lil husna, yang mengukir-ukir gigi untuk kecantikan. Ado nan pakai gigi kawek anak SMP ko? Ado nan pakai gigi kawek? Kalau ado nan pakai gigi kawek, tibo di rumah beko campakan. Walaupun 5 juta bali, campakan. Dilaknat oleh Allah bagi wanita nan mamakai gigi kawek. Kalau kami di Sitapui bananam sawit, nyo nan bapagau jo kawek. Ha, iko gigi bapagau jo kawek, nak jan masuak ciliang. Ndak ka masuak ciliang samuncuang awak dah. Nah. Sudah tu namonyo tidak bersyukur. Ndak bersyukur dah. Urang nan makai behel tu ndak bersyukur. Cubo tanyo apak lo. Behel balinyo 10 juta. Kalau ndak ado gigi, di mano latakan? Di iduang latakan. Ha, di kalau ndak ado gigi, ndak ado palatakan dah. Lah diagiah di gigi dek Tuhan awak. Rapi lo lai. Ha, rapi kan rapi gigi dah. Ndak parnah panjangnyo samo jo kuku dah. Cubo gigi awak samo jo kuku panjang taruih. Alah, barapo meter panjangnyo kiro kini. Tapi Allah sayang ka awak, nan gigi dak diagiah panjang samo jo kuku doh. Sudah tu alis mato, nan kaampek hadis tadi mangatokan, urang nan mancukur alis, basyukurlah nan lah ado, samo jo gigi tadi. Cubo alis mato awak samo jo abuak panjang satiok ari. Ha, anyo lampuak kamari den. Ah, tapi Allah tu adil. Ah, bagai lahia dek awak lah mah. Pakai behel. Apolagi bulan puaso, pakai gigi kawek, makan sahur tadi, makan goreng ayam, tasanek di situ siso, jago jam 8 pagi. Kiro tasangkuik situ. Nah, di kok ado anak apak nan pakai gigi kawek, tibo di rumah beko tolong campakan, jan dipakai. Dilaknat wanita yang pakai gigi, di baso hadis tadi, apo, al mutafalijat lil husna. Hadisnyo sahih, riwayat Bukhari, nan mangecek Ibnu Mas'ud, nomor hadisnyo 4886. Nah, tu nan mangecekan. Di sangek murka Allah, urang nan mamakai gigi kawek, lah sudah tu nan manyukur alis mato, sudah tu nan manyambuang abuak baso hadis. Apo, al siwala, apo, wasiwa al mutawasilah. Nan manyambuang rambuik atau yang disambuang rambuik e. Iko apo maknanyo? Urang yang mambondeng rambuik, abuak apo? Iyo bondeng, apo namo tu? Iyo bondeng namo e. Ah, tu ah. Itu dilaknat. Abuak karitiang dipaluih, abuak luih dipakaritiang. Itu mambuek karitiangnyo pakai apo tu? Pakai api. Mambuek luihnyo pakai apo tu? Jo api tu. Jo api tu angek. Bukan, ndak api nyalo doh, tapi api PL. Itu api tu. Atu urang panggang buek awak. Atu karajo. Dilaknat urang sarupo itu. Tarimo se, kok karitiang abuak awak, bialah karitiang. Abuak jaguang karitiang tu nyo bali dek urang. Karitiang abuak jaguang lah. Nyo bali dek urang. Apo lo cameh awak dek tu? Ndak paralu doh. Oh, gigi kurang rapi, ndak masalah doh. Oh, gigi banyak nan gadang, ndak masalah doh. Gigi kabau gadang tu, nyo bali doh. Mah, bali lah. Di iko tujuannyo kito harus bersyukur. Jadi, anak-anak kami tu pasan, jan dibuka aurat, lah, jan mamakai sarawa legging. Itu pakaian urang, tapi kok nak pakai sarawa legging ju buliah, tapi pakai orok di lua. Kok bapakai sarawa sampik, kecek apak tu sarawa mintak tolong namo. Situ disuruang tolong kecek kaki, eh. Dek sampik, eh. Yo, kalau lai agak babadan saketek beko ro, bati lai agak gadang, rancak yo bantuak lai. Iko tungkai sagadang tungkai uwak-uwaknyo. Pakai sarawa sampik. Alah bantuak tonggak PLN lai lui kato. Nah. Di sacaro adab kanai, manuruik Islam pun itu kanai. Itu namonyo la'anallahu an-nisa'a kasiyati ariyati. Allah melaknat wanita berpakaian tetapi telanjang. Nyo bapakaian sarawa dalam, baju dalam, tapi ketat. Itu namonyo berpakaian tapi, pakai baju ketat, nyak lah bangkak, ko lah bangkak, nyak lah bangkak. Pakai sarawa ketat, nyak lah bangkak, ko lah bangkak. Itu namonyo berpakaian tetapi, itu dilaknat urang model tu. Sempat mati nyo sabalun batobat, nauzubillah. Apo nan tajadi kiro-kiro, dek kalau ndak apak sampean kini doh caliak se di YouTube ko. Pangajian waktu di, apo lah, dos tu, apo kiro-kiro dapek hukuman di alam kubur dek seorang wanita yang ndak namuah manutuik aurat, tu lah bacoan. Padahal umurnyo baru 17 taun, matinyo. 10 minik sudah ditimbun pakuburannyo, digali liak pamintaan urang tuo, eh. Di dalam kitab Ar-Ruh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah itu dicaritoan, di situ patang pak caritoan, kini ndak perlu caritoan doh. 10 minik sudah ditimbun, dikali liak. Kali liak, sito basobok dikali liak, wak pacapek se, lah sudah dipanggang baru nampak, baru 10 minik. Ah, tu contoh, eh. Wanita yang ndak namuah manutuik aurat doh, ndak namuah manutuik auratnyo doh, lah baliau nan barakal, sanang yo pakai sarawa pendek bak kecek tadi, abuak dak balampok, eh. Kalau ado induak awak, ya, induak awak lah tuo, lah banyak abuak putiah pado nan itam, awak sabagai anak pendidik, anak terdidik, anak pelajar, tolong katoan induak awak, lampok abuak amak, sabab abuak amak nan ka manyeret masuak narako. Ko kan ado lo induak-induak kini, abuak lah banyak nan putiah pado nan itam, tapi gilo dek pamer abuak e kateh ka bawah. Pai ka pasa abuak dak balampok, pai tampek urang baralek model tu lo. Abuak lah banyak nan putiah pado nan itam. Abuak tu bisuak nan ka manarek dalam narako. Nabi awak 3 ari 3 malam manangih pulang dari Isra Mi'raj, dek karano mancaliak nan banyak manuni narako tu adolah wanita. Tapi mudah-mudahan bukan wanita anak-anak anak bapak. Nah, ado itu pasan kami, saketek kapado anak nan santriwan baitu jo. Lah, sangaik murka lo Allah lai. Kini ado lo nyo yantan. Nyo yantan, pakai gigi kawek. Nah. Tapi dak siko lai, ndak ado dah. Kalau ado dah. Nah. Ndak buliah. Indak buliah tu namonyo mantasabbaha. Ha, ndak buliah. Tasabbuh, mancontoh wanita, mirijal, wanita mancontoh laki-laki, ndak buliah. Wah, laki-laki mancontoh wanita, ndak buliah. Ado laki-laki nan pakai subang, ai. Kok ado nampak campaan. Campaan subang tu, ba ka tukang las tutuik lubang tadi liak. Las pek ari tanah. Nah, sudah tu ado nan mangarek abuak nan pakai apo tu? Jalan Kelok Sambilan tu. Apo namo tu? Reskin. Ha. Indak buliah. Kiro-kiro nan mancontoh tu dulu siapo? Mancontoh tu siapo? Nan mambuek gaya buek model tu siapo? Pamain bola urang dulu dah. Siapo nyo? Urang mano nyo? Portugal. Islam apo kafir? Kafir. Dicontoh perbuatan urang kafir, "Man tasabbaha bi qaumin fahuwa minhum." Barang siapo mancontoh-contoh suatu kaum, nyo akan disabuan jo kaum tu bisuak. Contoh perbuatan non muslim, akan disabuan jo tu bisuak. Nah, mangkonyo salamatlah awak yang mancontoh perbuatan umat Muhammad. Tu nan ka dicontoh. Di pesan moral kami kepada anak-anak, ndak ka gagah awak itu doh, pacayolah. Pacayo ndak ka gagah itu doh. Dibuek bana skin di kapalo beko, nak bagaya ka cewek rancak cewek. Co kalau ndak do diagiah kapalo dek tanalah, mano nak skin tu? Eh, engkak lutuik. Ha, nah. Disyukuri nan agiah dek Tuhan Allah tu. Di berbuat adolah nan kito tuju adolah bermanfaat. Bermanfaatnyo di dunia ko bernilai baik di sisi Allah. Ah, tu nan ka kito buek. Dah. Dah paham? Nak kami? Nah, dia mungkin itu sajo. Pado pagi kini, dek karano apak ado jadwal lo, Jumat di Nurul Berkah Sitapui, ya, mako takuik lo talambek, mungkin itu sajo. Sabalun ditutuik, apak labiah dahulu kapado anak-anak apak yang hadir pado pagi kini, santriwan dan santriwati, termasuk kapado majelis guru yang hadir pado pagi kini. Ya, kok ado namonyo tagisiu dek ka naiak, tasingguang dek ka turun, kanai kadah awak dek panyampaian ambo tadi, ambo manembak dak manuju lamat, malantiang dak manuju tampuak dah. Tapi kok ado tasingguang anak-anak apak nye, jan berang lo ka apak. Lah, jan berang lo ka apak. Di tasingguang apo nan apak sabuik tadi, kalau raso-raso itu suatu kebenaran, itu adolah milik Allah. Tapi kebetulan pagi kini malalui muluik apak. Nah, di kakilapan apak, kecerobohan apak dalam panyampaian tadi, mungkin takancang, takareh. Ah, ka lai namuah anak-anak apak atau majelis guru magiah maaf? Alhamdulillah. Sabab awak kini bulan Ramadan, manusia yang terbaik tu bukan urang kayo, bukan urang santiang, bukan pejabat tinggi, tapi urang nan terhebat itu adolah allazina yunfikuna fis sarai wad darai wal kaziminal ghaiza wal afina anin nas. Urang nan mamaafkan kesalahan urang lain sabalun urang tu mamaafkan kesalahannyo. Nah, jadi kalau awak manjadi urang pamaaf, itu disayang oleh Allah. Dah, di dalam panyampaian apak tadi, kekeliruan itu milik apak sendiri. Allah dan Rasul terbebas dari pado salah dan kilaf. Nah, jikok ado sumuah di ladang, buliah kito manumpang mandi, yo mamintak juo kito umua samo-samo panjang, lain wakatu mungkin kito silaturahmi kambali. Yo mungkin tadi banyak jarum nan patah, jan disimpan lo di dalam peti. Mungkin tadi banyak panyampaian apak nan salah, jan dilaporkan lo apak ka apak polisi. Nah, jadi tarimo kasih banyak. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.